ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯊꯝ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ. ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯅ. ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯌꯨ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ. ꯍꯣ ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯨꯀꯣ. ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯅꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯁꯤꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯍꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟꯒꯗꯤ ꯆꯥꯈꯤꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ. ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ. ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ. ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯁꯨꯛꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯆꯥꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕꯒ ꯁꯥꯗꯅ ꯄꯥꯎꯒꯁꯨ ꯇꯝꯂꯤ. ꯐꯨꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯛꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ. ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯅꯅꯦꯝꯗꯣ ꯐꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ, ꯈꯔ ꯄꯪꯖꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯁ ꯄꯪꯃꯜ ꯂꯥꯛꯃꯜꯂꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯏꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯃꯁꯨꯅꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯦ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ. ꯃꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯃꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ. ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯣ ꯃꯤꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯁꯦ. ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯈꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯃꯗꯅ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯩꯔꯤꯕ. ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤꯗꯅ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯗꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯏꯅꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯕꯣ. ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯩꯌꯦꯕ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯤ. ꯏꯅꯝꯃ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯀꯦꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩ, ꯂꯩꯕꯤꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩ. ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨꯅꯦ ꯏꯇꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯤꯃ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯠꯂꯛꯇꯦ. ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗꯧꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯤꯍꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯐꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯤꯅ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯔꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃ. ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯜꯂꯤ, ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯑꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯖꯜꯂꯥꯛꯆꯗꯦꯗ ꯑꯩ. ꯏꯁ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯔꯗꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯨꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤꯗꯣ? ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯨꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ. ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ, ꯃꯋꯥꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ
Mangolgasina asukemna chairibase kanana bolushani na tawrinu khangde hojik phawba asumna thamlibasibu minaiga leiribra khangde ba tawrisi Sakina Laikai koiduna laigadabagi mahutta imung mangol ase loisalabadi hek phagadaba aikhoisu yumsida minai oige haiduna lakpadi natrabanina tawjadrabado Hengang nangna ngangidu kanada ha Haima aina haijarise ichedani icheda ngasai makai yumthangnabada chatuna aibu hullaga ngangduna leiruriba natro aduga sawaida halaklaga isauga langbiranu kharinune aina hairuriba mayamdubu mana takraba zala taramoida kari tongambi kanana aina nangi marada wari sai haina hariba nakhazai aduda onondana thagani Sakina nangna aigi maramda hairamba wabumada Leirang na loina tamlamlabani Leirang haibra haidabra Hainama Inama ibemhalna aikho imada adugane Inama Sakina su Inama ibemhal nangse samu mali lengam sangam de kaina yam haibani Sakina kaya dana yunguni masiang angsiba Ibemhalna Hai Laisabi chintibi paudambi Nasak mangna thibane nawana ba kamata khangoine Namana marol ma phariba nangna marol ma ngauri phairi hek tawradana kaino haibo hai haibani kari sauninge asumna mahakna pausing ase tamlubadagi makhoi mau ani do yamna kanna khatnarami nongmasu leirangdu magi mata magi mayumda laklami leirang lakpo ubada magi mata thoibigi mama binana hairami masigi leirang haibi paudambi se amuk lai khullekai pumagi pause mana khangdaba mata leiroidabani Thoibina Ima Nangi haunabi awo uba mida ngangbagi hainabido tawrakanuko mi naksala akansida amuk tahaniba Tagi tasanu he tawebu tawe haibani kaino tawdaba midabu hairuba yaribro ibo Leirang kai chaluino changolao Leirangna pawo matambigine laini bima kai pawno haise Binana Leirang Leisu leikreda ko nangi pause Nong mata hek wate khul pumbagi paudi nangonda loine hek leire Ima ba aina khulakta koirise ichamchamna koiba nate kaida kari lei kanana kari wari sanai haina taba chatlibani Thoibina Yare aikhoi maga ngangna ruranu ado kai pawno ba Nahan aikhoi anina halakpada maning lekaigi nanga maming manabi thoibido maga koine na tawba nupaduga Fudatna hawidana Hoi hoi Lambidu dabu nupaduga punarido tandra khangde aiga waidi ngamjaroi O ado punari bagi maramdo nupiduna chelasena haibazatneba aduda nupaduna yadaba adugi punaini ado ngasi chenkri Is pharini adudia thungna jarabanina haraujaramani punaki bagado loina kauramani Kadaidagi phadoino he ikaida khangdi Yam tawngami aidi nupadaga chelasi kaina haibado sungum hengamjar Nangi wadam tangai khose ai yamna sauningba ma leiri jani kaino haise Nang kanamta tade haiganu nangoi bagi haibani ko somda binana mamana bini kaina paw arut pakasu tamgi khali mali aigi ichanupi apangbi ase mana haidokanu hairibase yumthong kuding chatuna tamucho haibaga chapmanaradabani hairoiba Ado kaiwanoba Ota malangbado maningi tamphaga munusinakre aigi imangda tawgyawna tawba mali Aina haidra nangi malangbado machin yam thiba nupa malena Homana ibusu lawnam tawbiduna hunto amba aduga moi ani amu koinei aduga ne nupi masu aiga nusinarame haiba khangna yaribadu bungak traba nanga nusinarame khangbro maba khangdradi kaino Kulamata da punna leminaraga aiso hoji maga nusinakre haibase adum khangisini aine yamsu ikai yamsu sauningi As masu adudi henmali he khangdabani aikhoi adugumbado tandana nupaga amta koijadrabani ai kai haiduna haifam khangteda migi mamangda yamna suikai As kaisu khaluranu se maduki tampha haiba laibak tongbido Masune adugi nupaduga adum kaina jasanu Nang phau pamjena hunto amabadubu laibak tongbi mabu kamai nong pamdoino
Nangi namangda tawgyawna tawba oiramni. Khangdeda ai amu sauninglapadane aina mase hato asirana khenbaga yawrabanida. Adunaba pharabani mitsu nadanaba. Ado noigi nakangi tombise asigi paudi tarabo. Tadida kai paunu kari muk tawragi. Nupa mayumda chanadabagi wari. Yumnaiga thangnai paunu nangoda hana leirine. Ai ngarang moida chalui aduda makhoi manamana leireini. Kai tawe hainoba. Tombise nupa mayumda moigi nupagi mama magina manipokto adudaga phui haisini yam ngammi chakase ningthunungaina supi pizade hai. Madi yam tapchadaine adumainaga tawramni kaina aidi thazade haiba. Ho ibema thazadaba komda ngale haibaduni. Asumna matam khara haukhre. Nongmusu Leirangni mayumda leikagi mawa malaktuna ngangli. Mahakna paulana tamlambagi. Thabana Nangi hakatane aise mimang phamdorabani. Sakyamna nachin yawba icha sibu kanabu lauribano khangdene. Ima mi jakraba. As aina ngangnaba tandana tawbagi wani ko. Aina tami haiba wado amata henjande moina haibado ngaktani. Adubu nampu kaidobagi tamurino haibanida. Mamangda su kuidriba natro. Nanama ani se khanadana salan sakibado. Adusu nangna natro. Adu tamasu makoina haibado adu wadu khatane tambirise. Sibu karamba makhali angangune. Hai chana lonjat kharasu chalo. Tamba yaba yadaba haiba amasu laibani. Adusu khangde. Kona thangda nangne nangi mi leira oi habase nang khangugo. As taningre yare. Adumi nganga leirdamni. Ngangrabadi karino. Nangi nawongdunani aina nganglibase. Nabung singduga yumda leiramaga khongadabani nang. Moina yumda leido edine ayum panjakrani. Lambida chatpa nupa ama hekta pharaga leiduni. Nangna na yum palaga migi imungda amu awaba piruga dawribani ne ha. Hey nangne chongnam chadaba nangi mawong singado hongdoktriba makai nayunga matta panba yare. Ima nachanupa singsina aibu punsi chupa sum thakpigi bo hairadi kem kaide sungpani panbiroi mawoiraga kaibu nungaidoino laisaraga adum nungaina dum leithoke. Nachin khuyawduga nungaiga dawrida ko nangna tawgodoribasi bema. Numit khara musu haukhre. Leirangdi yumdaga ngaihakta leiba nate. Kulakta koiba chatli. Nungthilama itha thajadana leiranggi mabung anido halaklami. Thabana haima nakhoi ani nanga namu halaklabadi kaidawre. Naha makhaidi yamna thengbadaine. Ima thabakta loiraba. Hayengdagi anawba amamuk sugadawraba. Adunani ado ima ngasidi nga chara ama chasidana kuire isang hawbaga mata chakidaba. Hoi chasi. Ima akhoi leirangdi khangde ni he kadaida leikrabanu. Yumgi makhada suklai hek leini khangde. Khulakta koibada mamuk thongna phaba leitrabani. Achaubana ima khongthang khuding pangangda ngangasu kaisu nungairoina aina ngangdabani. Mai mawongse imana khara semtokpi. Natradi hayeng wa mathak thangduna ngangnarakani. Yaimana ima tachawna haribase sengmani. Magi handa khanariba pumba loina natrasu aikhoisu taribani. Ngangoina ngangdribani. Khangdreda nakhoi ani sune aingonda sum haigadabagi mahutta nachalasidasu khara hayo. Ainaga ngangbadine iwa lawbiba nate. Mana khumlakpu wada aikoi taba talini. Phuge hairasu leisabi pharabanina. Maboina kamaina phujaiduna warakadoina. Ho khangdre aisu khangdre. Ado achauba nangsu nupi thinanaba tawrasine. Imabu nachan lamarol ama hainaba yadabani. Nungai phamga amatta khangdre. Mau laklagane khara nungaibra haibadu yenglage. Achaubana ima nupiga leitrida. Aisu thiragedi khalabani. Aduda leitaba ma yawbasida yada tawrinimi. Ho adu oiragana imana thibiba taredana. Thibinu ai dum thijage. Nangi thijaba ngaibada ima sibana hangadaba maline. Yaimana ima tachawnasu thiyu yadragana aina ko he thiraga loiredana. Is kayadanu yenguni he. Thigadaba misina thiningdre.
Chahi watliba nangna thininglakaba. Hey, thak kha kaiba haunade. Nayamba hana thiangadabani ko. As ima phagi tawbani ba. Aisu khangiba. Achawbana. Phagida asengba yawi haibado maduni. As akhoi ta chawsina asengba phagi tawbani haraga. Ho pharise. Ima sune nga lairukige. Nachin nanawsu iruga luthokdana leiramloko. Somda khulgi laisabi ani su wari sana duna ising sukpo thoglai. Tamphana. Manbia. Aina handa khangnariba tamalangbase. As loire. Mana ai luna tawiba khutawsidi. Manbina. Is yadeko migi machadi. Laibak khara tungjarasu masak mataw phajabanina nupanaga yamna luna tawe haiba. Khangdeda aise laibak khara phaba haibado oibajani. Ado tamalangbado akhoi khulgi thoibido hana koirame hai chumbra. Manasu hairi. Ada aina kaigi kainarino na hangbada. Thoibido machin yamthi. Oidaba yamna ngangi hainade hai. O thoibinadi amukne. Tamalangbado phanghaudabagi. Mana machin thirine na sandomdoini. Ado mainaga santokpada aina taradine. Mama maituda khupakna thadoini. Makhoi anina wari sa duna lakpa aduda Leirangga thengnarami. Leirangna Tampha kai chatoino. Tamphana Leirang ising sukpo thoraini nangdi. Aidi sum tholakpanida. Ado unadabasu kuire. Wari ngahak sakijidana ngatangai khuo. Yai. Ado nang hadakti sungu ude. Yumda laitabra. As adum laida. Ado nang su pao no bayam taiko. Kay pao no haise. Aduburo nang se nupanaga yam tanay haine. Hadakti yam na supazatwe. Ado nang bu kaidagi nupa khangnarige ba. Manbi nang na kana khangnarige. Manbi na. Aidi thaina dagi ta thambawdo aduga dum khangnarida. Anobagamta sindre. Tamphana. Aidi matai khuldagi tamalangbudo khangidana. Aduga khangnari. Tamalangbaga. Ado tamalangbudo. Hana thoibiga khangnaramani. Nang khangdro. Khangida. Tamalangbana adum hai. Atopa mising na so aingoda he hairakpa yawi. Aduna oiramni. Thoibina nangwanda he hek saurido. Kaigi sauriba madya. Kay haige haise. Khangde. Maga khangnaramba nupado koi kholi. Adoda mayam mama haibani. As yam ikai khangde. Malangbana nataba nupa amta laitraba khangde kainaga yam haibani ko. Aina nga saina haidra. Adumaina mayam hairamni na. Tamphana. Is. Nupa na pambidabagi hunto piramaga. Aingondaga monsilaga ngangiba. Khangnima. Aina kaidogi yung. Manbina. Masak sakta aduga nupa na hunto pirami. Ikai gidi haide. Aduga mingonda koi haidana yam tongami. Makhoi adu ngai hangang naraba matungda Tamphala tuna thoibigi manakta changlaklammi. Tamphana. Thoibi. Ainanga wari masagina laini. Aigeba. Kai leirege haise. Kari wari sase haino. Karigino. Nangna aigi maramda kai kaino wayamna haisina ha. Namaido ikaidro. Tupana pambijaga nangna ayamu yoli duba. Kaino. Aina kanada kari hairege. Leirangna loina tama abani. Nangna pamise kaino. Aina kari ahenba hairege haise. Aiga hana khangnarami bu khangnarami haibani kaino. Nangna aduda adugam sauriduna karige. Chintibi. Khange. Nangna aise nupa phangdabagi mawongdaga ngangiba mayamdo. Thoibina. Kaino. Mi mayumsida nangna ngangliba mayamdo ha. Nangna nayumduda haikiba wadunani. Aina na khoido ina laklaga ngangliba mayamse. Nupana hundokpirambisidi. Thoibina. Hera. Tagina tabani. Koinaramba kainakiba khudingmakpu hundokpirambani haigadro. Nangni ibema yamna phangdabagi mawongda aina pamdre haina hundoklambado khulibado nangni. Hundo amba oibaduna ra. Mi khuding aina koinaramba nupa ado mana koikre na question sandoido. Ngangthore iduga tawriduga namaida dumi kaidro. Aidi ikaide
Malangbana aibu paame haina koitan tanabani. Aduga wakhal chanadabadagi kainakibani. Maduda aina ikaifam thokte. Nangne ikaigadabadi. Aisu ikaifam thokte. Malangbana aingonda paame nungsi hairakpagi aina yabani. Is hairuna haidabani. Malangbana ai unaba lakpa khuding. Nangna mangonda thakiba irangi lang mayamdo aina khangwe haina khanbro. Aduga mana apangbanina nange irangi langda thuba. Aidi adugumba apangbu nupado. Adugumba duga punsigi khongloi oina chatminagadabado tanba. Adunane nangna aigi ifamdagi mamunba ngamjabani. He nangna nupana pambijaga nangna aingoda adumaina iral hekta thangjinba yabra. E asengba haibagiro nangna khonga wangkhalaisina. Nang nungaini aina kadorpa ngamge haibado nang yengu. O yare tampa chakhur chalo. Nongma phajana ngangnarase. Mase yumne mina taraga phajaba wasu nate. Nangna tandrabasu ai cherkani. Adugane matung manaudi aiga ta malangbagagi maramda kanamtada wamta ngangba yaroi. Leirang pu phattabe harisini. Aina mabu atuk yamna thajaruba. Aduga pautamba sukam kanba. Binana ho aina nahana nangoda haiba natro ha. Nangi leirang haibido tinaganu na nangna sungya he yadaba. Ima ayamu hana maga tinareroi. Khangamani ni haujiktada nang nama aina haiba wada laudeni nang. Numit kharagi matungni leirangna lambida thengnabada kauraklabasu thoibidi khomlaklamje. Adubu thoibi karisu mawa laubide. Mana adumna pau koitam tamba aduda khul aduda maga kaungnadaba mi masing yamsilagre. Ngasisu leirangdo makhoigi khulgi mabung amagi manakta laktuna wari sari. Khoimuna leirang kai leire nangna aikhoida laise. Kaisu laiteda ta khoimuse ngasidi masaga yam nali. Iche tharo unarudo ramnine. Nis yam khangida ngangna. Ado yai mari thabak chakhibro yumda lehobro. Aikhoi tayai yumda gamta laiteda. Thabak chatana da adum lai. Aduna nupiga mata phangdido udra. Chummine aduso. Aduna khoita chauka tayagana pairibu seldo. Adumaina nupi koiba khoinaga paibana teda. Leirangna adu ta khoimo. Iche tharodo nahan lambidane thangnaba khulgi pakang kharaga noktana yamna irang tawraga lehobani. E kari tharoba adumaina ga tawbra haisiba. Manu ngaini ba. Dayumda kok pusalone natudo mina kari yamna ngangne taning de khoi. E kanana kari mu ngangnar ga haise. Magi khoi muase lekai sidagi nupi ma koisalaga nini ka angde hekta unaradana bit yam nare kainaga hainabani. Ina malatana adugane lekai gi nupi bu machal macheni khanba ngamde moigumba nupase yam tuga che kainaga yam haibani. Haida hayam ni khangi. Madugi lata haibi chingan bido. Masak tuga mayaduna sungseng sengdabagi yathingang the ngairadan. Migi nungsinabase yamna kalakpra kainu. Asengba adum au khudingi ni ngangisi. Aina sawakanane aigi machin kanbi tharoda dakthoga masam adu phoidat handuni yu. Masam phoida patane machin dusu khara thoga biramo hayo. Masak to yam nungsideba. Ngahaki matungda khoi mudu tharoga unaba laklami. Tharoso hana na ngaiduna leirami. Kaino asyam thengna laisina. Thengmo thengdaba nate. Nangse aina yamna sawnglibani. E kay amuk tawrage haisina. Nangna sauraga thek leiradan masawasiga nusidabana. Aina sauribase maram leibagini. Maram leitane hekta bangsawda sawba yabra. Aibu nusiramlai. Aisu loina khangi. Kay tawrage haibani. Nang nahan thangnaba khuldagi nupa kharaga unadana noktuna wari sanawi haisidi. Is dudine tombiga khangnaba nupado lakpaki akhoi ninga hak thongmina rubani. Nangoda kanana mungta maino aduwaduna. Yare khangi. Leirang na haireni. Is nangi leirang haipi paudambi aduna ne. Hek udaba tamdaba pause amata leiram. Kaino mana migi minai dauna mi koi panpandana leiduba. Uradi tamatabani. Udragabu tamgadra. Nangna tawrubagi natro.
Mana urido. Aisu kuinabadi natedana. Kaino, madu angangdo hipayam saradi. Aina mamaidu da nongmane. Kupakna thama soidrabani. Oh, asengwa haibagi pugi hairo. Tharona. Taningdida. Maduda nate. Magidi manabu he kankraba. Pause. Laikai pumba sara sankrani. Kari thoine tawse sainu khangdeba. Yarise. Ado matungdadi mina mamit nagadaba thabak yam tawgunu ko. Laikai masilga ori. Mina kai kai yamna hairakpudo. Ayam songningi. Oh, mane henjalineba. Pau tamba yamna haiba machindo. Aina utkawaiga tolaga taktuini yo. Masak adunaga marolama thiriba. Mawana bisu khangwe. Migi nungsinabase kalaktana hairiyamni. Nongmasu Leirangdo lambida halakpada. Mana pau tamsinduna mau ani masam phoidatnaduna leirame. Nupi amadi jangkre aduga lehoriba nupi amadu Leirang lakpa ubada lambi aduda adumak leptuna ngaiduna leirame. Leirangna as khanaba loikra malini. Aina yengjahauge tawraga kawrib. Pele he aidi. Kitangana lakjaramasu pagadabani. Khambina. He Leirang, nang sidalaw. Ngasidi nang Leirang iti khangan mataridana. Leirangna kaidawrage nama. Kaigino nangna aina thoinugi maramda haibana kitang. Aduga tambana mayam ama. Nangna henjin tamliba sibu karigino. Kaino, aidi tamdi. Mana machin thiri borongani. Adubu aina kamai tamdoino. Hechin thibi. Laisabina bodu gamna tawbangam bahongna bro. Ha. Nangse khulsida puna leminariba ichagumani. Aduga nangna khulai kaya sida khana jaina tawhandaba kanagi imung buleiribagi. Herai nama migi imung khadaba khuding aingonda sum irasiba yabra. Ahaiba ngaktani aina tamlibudo haidaba matadamde khambina. Hai migi machin haibasidi menbaga manate ibema adunane amana ma haini amana so ma haini madu punamak nangna nathau yamna leitabadawna koi tamduna leiribadu bukarigino. O tamningre tokani kusi. O kusi oiridi na sakto. Kasi phoidat bataridana nang aina. Leirangna is kari. Nangna samsi poiraga aina jagoi saduna isin saktuna leibatare ha. Khambina yengbatare adudi khangbra. Saro dana jagoi do. Saro chinyawbi leisabi. Nangna natikna padi chadana atukamna na chinyawba. Ayo Hingjabi Migi masambo atukana phoina braha. Ayo samgam de yaramarui thado haibane. Karigi thadokpa ha. Nangna khambi iti khangda saradan. Yamna pau tamba kaliba nachindusune sugaigi. Nang matungda pau tamba yam kan khidrong. Ha kan khidraba. Oima ai hali. Ima jinsisu iloina thoi. Mo phatabi hingjabi. Ayo hore numidang chakam da chabaya roiba loi tatle. Asumna khambina Leirangbu lambi adu phurami lehaki matungda lekagi mising thoklaktuna khambibu khamduna changhankre. Leirangdu mayumda numidang imungi miyoi pumbana ngangbada leifam khangdre. Thamagi matungni Leirangdu ngasidi karimata chattana mangolda ungduna phamle. Thabana kaidawre khulak koibagamta chatradi ha nati nangbu yumdaga leidubu hainaribro. Ima handakse kaidawrabunu khangde. Magi khambi haiba hingchabiduna hek phurambadagi aina yumaduda chatle. Ai lakpu ubada thong khara lonki. Leina leite khara hairaki. Makhoida jangakanu khara hairakani. Khangde misingse yam phatteda. Thabana e madudi nangna tawriba nawongduna ni bema. Aina kaidawragi ma. Nangna lekai sinthungba makai koiruraga amadamu. Tamdana mi nushina handre khana hali. Aduna di mising aduna nangbu saubu nushidaba aningdaba tabanine. Ima aidi moina haiba waduda kitang henjilaga tamba khaktani. Imagi Leirang mi amana nangoda wa ama hairakliba madugi mabukningda leiriba nungaitaba phongdoklakliba madu punamak nangna amadamu loina tamduna khana halabadi. Nungsinanaba kanabu leigedage nangsu khalune. As khangdrede ima ai thawayam nungaite hairisini. Thabana nangna hojik nungaitriba adugumna khanariba mi khudingmak nungairamli ikaibasu pharongani.
ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯇꯝ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫